Жаңа түскен келінді, туыс туған, көрші көлем, әлек жегі жақтар үй көрсетуге, яғни есік ашарға шақырады. Мұның мағынасы келін отбасымен танысып, үйге келіп жүрсін деген сөз. Бұл үйге келін құрғау бармайды, қадеж орасымен барады, оны үлуі дейді. Бұл мәселені шақырған үйдің дәрежесіне үлкен күші деген мағынада келіннің енесі шешуі керек.